Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Madam Pasita, ti masansan apan nakaladaw ni Jake nga agawid. Nagrason mat ni Jake. Nadlaw mat ni Edwin, nga maawatan na ni Jake. Idinangagmanan ni Debbie, tinagsaritaan da Jake kan Edwin. Indanon namanen, ken ni Madam Pasita. Impamuspusan nga ron ni Madam Pasita, tapno maamuan na ti kasasaad ti pamilya ni Lilibet. Kat idinaamuan na ti kasasaad ni Lilibet. Napanday to'y iti hotel, apagpapaayan ni Lilibet. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauwan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Apay ka di, madam. Anya ti masapulyo. Siya ni Pasita Montes. Ti ina ti ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro nga agbaligi ka mang banni iti ti anak ko. Awanan kay tibain. Mamirmiraot ka talaga. Madam, saan ko aginargari ni Jake? Diyak kaya tamangag ti kinaulbud mo si ka mamirmiraot. Kaya't ko nga'y tabot-lag. Pumanaw ka dito ya syudad. Nga, madam, dito iti ayan ti trabaho. Awan bibiyang ko no ayan ti trabaho. Pumanaw ka, no di mo kayat nga na mapasamak ka, kanti apong mo nga agnagan iti ponso. Saan niyo kumamot nga iraman ni apong ko? Takaasi, madam. Sikati mga asi iti apong mo apadam ama mirmiraot. Pumanaw ka, kat saan amaan ano. Ken, saan mo nga awagan wenno i-text ni Jake? Tanakasing ti cellphone na iti cellphone dagiti detectives. Sige, madam. Pumanawag. Ngam saan niyo adangran ni apong ko? Agawid ka ka, DJ, lugar tayo. Wen, Zenny, di mo ka di kayat ti sumurot kanyak. Mapanak ijay kabisera. Ada siguro masarakak ijay at trabaho. Dituyak ko man. Ngam kaasi kamat. Sapay agdadagsin ka. Aramatak laangan ti inted kanyak ni Jake a kwarta. Pangrugyak iti basit a negosyo. Isa ganaak ti masakbayan to ti anak ko. Anya a klase ti negosyo tinapanunot mo. Mapanak ijay kabisera. No anya ti makitak amayat ijay. Ison ti padasak. Uray basit laang apagkwartaan. Sumurotakkan ka. Bareng ada na saya at agasat iti papananta. Malidayanak unay. Kaano kami kadi amaadaan ka ni Jake iti waya-waya. Good morning, sir. Apay anapan ka iti hotel ang nagdamdamag, maipapan ka ni Lilibet. Ha? Ni, anya ka diti sasawon niyo, sir. Sa anak mat anap-napan ije hotel. Saan kang agpakpakita kanyak? Saan kun amawagan ni Lilibet? Gapukan ka. Agpayso timbagak, sir. Awan pa ka inaigak iti kunkunayo. Ulbod, adda makapanagnak nga imawag ka ni mama. Napan ka pa iji hotel. Kuha, sir. Saan na siya? Pumanaw ka ni ti sangok. Di ka kayat makita. Ingkan iti trabahom. Apay kasta tiro pa mamasabat ko. Kasla ka nakaangot iti nakabangbangsit no nakapangan iti nagalsam. Anya na bangsit kas kada na alsam asasawam? Aglisi ka tamagnak! Naglawa ti dala na pagnaan. Sa anak mo't ama kasali. Dinak man kasasao? Anya ka di tinapasamakin ka tagpupudot ka. Dinak kasasao kunak! Yak kayat ti makangag iti anyaman asao! Nay, anya't mapaspasamakin ka itan. Mapanak man langan iti lamisan ko? Che! Anya nga tatinaknakan na tagpupudot. Mayat dahi ti nasarakan ta pagkasiraan ta diti kabisera. Asidag ti pagadalan ti elementarya ken high school. Wen, Zenny, mayat ti agluto iti pang recess dagiti ubing.
Adang agpay su space di ta arubayan ti balay pagkasiraan ta. Mayat da ito yan ang negosyo ta dito ay. Nang runa, numadlawan ti tiyan ko. Sumagmamanulangan abulan kat madlawan ti tiyan mo. Wan nga rod, Zenny. Sayang. Tadi na makita ti amana. Iti da ito nga ayan kan trabaho ta. Agkita kayo pa nga ta ni Jake? Diyak ka mo. Ti masakbayan to ti makaibaga. No agkita kami pa yun no sa anan. Anyat ko nam, sir. Awanan ni Lilibet iti pagtrab-trabahuan na kan iti dagusda. Wan nga rod. Amuklatan. Anapan binalagan ni mama. Sa dino nga tan ti pakakita akan kwa na. Ikararag mo nga kita kayo pa iti masakbayan, sir. Nalidayak ita. Tawanan ti babae apuon ti ragsak ko. Maladingitan ak unay paraken ka, sir. Narigat na ita sasadam. Kay kayat ko pa'y naipas ngayak iti marigrigat a pamilya. Basta adda wayawayak. Ay, narigat ti agbiag amarigrigat, sir. Ngam saan akas la robot. Ano anya lang ti kayat ti akin kukwa. Kat iso ti masurot. Ti cellphone ni Jake. Ala, kat saan kun nga isubli. Iti kasta, sukatanan. Kat maikat dagiti mabalin na pangkontakan iti dayjay a mamirmiraot. Ala, kat pumanaw akon. Ingkabil ko lang ti cellphone ko itay ditoy. Ngam apay ang awanan. Ni mamala ang ti adda itay ditoy. Mama, nakita yu ka diti cellphone ko iti lamisaan. Ne, awan mo tinakitak. Gumatang ka na iti sabali. Ngam kasanun dagiti nakafunbok a contacts ko. Saan na parikot da ita? Mangibaon ka iti mensahero ang mga iti contact number dagiti kliyente. Adda ka di manan parikot, sir. Langam ti mariribo ka na. Ni mamalakid di tinangala iti cellphone ko. Amken na nga mga adda kontak ko kani Lilibet. Kasi kamot, sir. Nakaroon na ita mapaspasamakin ka. Impamaysak ti agtrabaho. Tanong makaunungak. Mangibangunak iti bukod ko a negosyo. Dahil ti kasayaatan, sir. Nadabukod mo ang negosyo. Maramid mo ti kayat mo. Puno day ta ko nama. Saan ko apagamkan no ibaga ni mamang Efris na ti para kanyak. Uray ko kuanan ti kinabaknang na. Rumbang ko maanaragsak ka, taglaplapusanan kayo. Hanggang saan Para kanyak. Saan akwarta laang ti pagragsakan ti tao. Ti waya-waya nga agayat. Ti tarigagayak. Anya ka di ti resulta ti ultrasound. Babae ka di, wala lalaki. Lalaki. Iso siguro ang napigsa. No kas diyang agkuti. No kasta, nalaing ako mugtar. Nalabit. Mariknak ngamin ang napigsa no agkuti. Nakalagi pa ka pumasyari dyan lugar tayo. Mapanta ko ma. Nga masapul pa'y matamag nata ijay syudad. Impang tati ina ni Jake. Ano makita dak ija syudad? Kat adada ka sa mapasama kada kami kani apong ko. Iso asaan ka pa'y ngagpakita ijay. Nang runa no makita da ka amasikog. Kagura lakit din ni bakit pasita. Uwen, Zenny. Salak ni bak ti anak ko. Saan ko nga ipalubos? Nga adda aramidan ni bakit pasita iti anak ko. Nadamag kumat, nga awan kanon da Zeni kan Lilibet iti hotel, ama. Anya ti kayat mo asawa ni ti awandan. Di damat nagawid dito eh. Napanandagay. Imbaga, tinangipadamag kanyak, adida kanumot imbaga no sa dino ti papananda. Apay apimadaw ti apo ka ok. Adi na imbaga no papananda. Apay nga ta.
Dayta ti saan tayo nga amaw, ama. Saan kayo ang madanagan? Taibaganan to umala siguro, ti ayan na. Kasano nga jak agdanag? Mabalin ayamat ti kasta. Masiguradok anatalgad da iti kadwana, ama. Madamag ko man, Debbie. Apay anapan ka nagdamdamag iti hotel, iti may papan ka ni Lilibet. Napnapanak ayamat. Apay ko mga aramidak day tangay. Saan kan ngaglibak? Nalpasan ng imbagada no asino tinapan nagdamag iti hotel. Asino tinangibaga? Imbagan di nagdamagam ka ni Sir Jake. Kasuron na ka, ta sip-sip ka kano. Ditakan? Isumit lagayam adinak kasasaon ni Sir Jake. Daytoy ka tinaalak iti naramid ko. Mayakmat daytoy negosyo ta. Agluto iti nagduduma apang merienda. Adumat ti umay gumahatang nga eskwela. Mayat nga agpaiso daytoy na panunot mo. Abak na pa'y ti sweldo tayo dya hotel. Uwen nababa at trabaho kuna ti dadduma. Ngam di daam mo, amayat gaya mapagkwartaan. Wan nga ron. Diyak ninamnama amayat gayam ti kastoy. Zenny, nakunam nga agawid ka. Kaano ti papan mo? Inton bigat. Sanak nga agbayag ijay. Tapno saan nga agdanag ni Apong. Ibagamlatan kan kuana nga imakarta dito kabisera. Kat aglaklako ta ditoy. Saan ko nga ibagbaga ti maipapankin ni bakit pasita. Kanti pa nagsikog mo. Wen, tapno saan amasair terik na ni Apong. Si Kamart Basang. Ayan nga nililibet nga apo ka. Ay, pinanawak ijay kabisera, apong. Imalis kami ijay. Taglaklako kami iti pang merienda kadag iti eskwela. Kasta ka day. Ay, mananaganak pa yan. Di na kayo makita ni Sonya ijay sigo na trabaho yaw. Kalaat nga minti iya akar mi, apong. Ay, adto'y tintad ni Lilibet para kada kayo. Agyaman ako na'y basang. Ang kailiw kaunti apo ka. Kaya't ko ang makita. Saan kayo nga agdanag, apong? Addan to'yo umay na dito'y. Anya pa ngay no di kasta. Tinapatag katawan da ka isa na pasamak kan kuana. Imbag ka na sabat ka dito'y dalan basang. Ada ka di iba kayo, ama. Imay itay ni Sene agayam ni Lilibet. Isugayam nga awan da ni jay trabaho da. Ta imalis da ang naglako jay kabisira. Kasta ka di, ama. Ay isumat lagayam nga awanda. Ay kat, may mayat siguro at inasarakan da trabaho ita. Bareng balasang ka. No maminsan, ti negosyo ket tumama no agmalas. Agpaiso dayta, ama. Siyak tupay. No dadduma kat kalalaingan na ti maganan siyak. No dadduma, malugi ak. Talaga akastansa ti negosyante basang. Saan mo ka di amadlaw? Amanipod awanan ti agnagan iti Lilibet kat kanayo ng analiday ni Sir Jake. Malipatan ng tumot lang ang day dya alilibet. Mamirmiraot lang arudan. Awan pa'y adal na. Oray awan adal na no ammo na ti mang respeto. Oray mo di adal no bastos kan awanan mudo mo. Asino ti di adal nga awanan modo kan bastos? Iwaras mo na kita matam tapno makitam. No saan nga umno ti aramid na tao, iso ti awanan mudo kan bastos. Anya ka di ti addakin ni Lilibet. Ta isakit mo lang unay, ha? Masyanak ka ni Sir Jake, gaputan naliday. Sana matagtagari. Kailiw na lakit ni Lilibet. Sinalbag tumot day dya alilibet. Apay nga isulaang ti makita ni Sir Jake. Kaya't mo ka rin, tayong tamot ag-happy-happy, sir? Pasensyakan. Masapak nga agawid ita. At aramida ka balay.
Kasta ka di, sir. Kayat ko ngamin nga agragsak kamot. Inta ag night spot. Awan isang ko kadagita. Iso apasensyakan. Madamag ko man, sir. Medyo nabayag adi kay nagkita ko ni Lilibet. Awan ka di pa'y damagyo ken kuha na, sir. Dayta nga ron ti pagdidayak launay. Diyak pa'y amuno sa dino ti ayan na. Nagsakit unay ti tiyan ko, Zenny. Ang anakaksahan. Kaduan ka. Intan ni ospital. Apay akastoy. Nagsakit launay. Ha? Ay, talaga siguro ang kastabyag anak. Ay, inakpay mangalay ti tricycle. Sige. Kaslasaan kon sa matan ang malasatan daytoy. Nagsakit launay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.